Pada waktu itu Malaysia mengejek pemain warisan Indonesia. Kini mereka bangga memperkenalkan pemain warisan mereka. Guys, masih ingat nggak sih media Malaysia pernah bilang hilang wajah keindonesiaan seperti melihat timnas Belanda Grade B katanya. Ternyata mereka termakan omongan sendiri. Apapun makanannya, minumnya ludah sendiri. Makanya nggak boleh loh ngejekin orang, entar balik ke kita gitu. Dari zaman kakek nenek, mereka tak punya muka, bukannya diperbaiki, malah ngikutin jejak. Hahaha. Pada akhirnya, negara-negara yang menghina program naturalisasi di Indonesia bakal kemakan hinaan mereka sendiri. Apapun akan terus mereka tiru, tapi untuk rasa nasionalisme itu sendiri pasti berbeda. Ya beda dong, coba tanya pemain naturalisasi mereka bisa nggak menggunakan bahasa Melayu versi mereka. Jangan-jangan cuman bisa bilang apa kabar. Terus yang ini guys, yang ini disebut apa? Sekarang Malaysia dengan bangganya memperkenalkan pemain warisan asal Belanda. Pada waktu itu mereka ngeledekin timnas keturunan Indonesia yang berasal dari Belanda. Kini mereka malah ikut-ikutan guys, yang katanya IQ 1000 kok malah ngikutin jejak IQ rendah gitu. Sebenarnya siapa nih yang low IQ-nya? Dari sini dapat kita lihat ya guys, ternyata Malaysia itu orang-orang yang iri sama Indonesia dalam segala bidang. Awalnya dihina, diejekin, tapi malah ngikutin pula tuh. Yang lebih anehnya, mereka itu nggak ada rasa malunya loh. Kok bisa ya? Seorang pemain daripada Belanda akan menyarung jersey skuad Harimau Malaya. Terbaru, revolusi skuad Harimau Malaya. Sebelum ni, FAM buat pertama kali update tentang pemain warisan. Sekurang-kurangnya ada 8 orang pemain warisan geng. 4 pemain di dalam fasa yang terakhir hanya tinggal kelulusan daripada kerajaan Malaysia. Manakala 4 orang lagi pemain masih lagi di dalam proses dokumentasi. Terbaru, update daripada Rock Friends, seorang pemain daripada Belanda di dalam fasa yang terakhir. 3 pemain lagi masih di dalam proses. Kesemua identiti pemain warisan kita masih belum kita tahu lagi. Korang rasa siapa? Mesti korang dah tak sabar dah kan? Tahukah anda, 4 pemain warisan sah menyarung jersey Harimau Malaya menurut CEO FAM? Jom aku kongsikan. Proses mendapatkan pasport Malaysia untuk pemain warisan kini di peringkat akhir. Alah, 3 lagi pemain dalam proses dokumentasi. Langkah ini dijangka memperkukuhkan skuad kebangsaan menjelang kelayakan Piala Asia 2027 yang bermula Mac ini. Adakah ini bermakna pembangunan bakat tempatan akan terbaik? Apa pendapat korang? Jangan risau, menurut CEO FAM, Rock Friend naturalisasi hanya sebahagian daripada strategi. Fokus tetap diberikan kepada pembangunan pemain tempatan untuk memastikan kejayaan jangka masa panjang pasukan kebangsaan kita. Sumber ni dari CEO FAM sendiri. So, korang jangan risau. Ini bukan rumours. Ini betul-betul guys. Korang rasa heritage player ni dari mana? Komen sikit dan jangan lupa follow guys. Update terkini ya, FAM untuk pemain keturunan Malaysia sekarang ni. Dan yang paling terkini, pemain warisan dari Belanda dalam peringkat akhir yang dimaklumkan oleh Rock Friends, CEO Harimau Malaya. Dan 3 lagi dalam proses jugalah. Maknanya yang paling terdekat yang kita boleh dapat sekarang ni, dalam minggu ni lah, pemain daripada Belanda. Sampai sekarang aku pun tak tahu pemain daripada Belanda ni siapa. Nanti Bola God akan review lah dan cerita. Kalau Bola God review nanti kan, semua akan pergi membuyun-buyun pergi dekat akaun pemain Belanda tersebut. Buat masa ni, kita jangan terlampau explore sangat pasal pemain warisan kita. Dan aku pun tak nak ambil tahu sangat. Takut nanti kan aku jadi malu nanti kan, macam kesilapan aku pada musim lepas.
Apa yang saya dengarlah, jersey-jersey baru yang dilancarkan tu bukanlah khas untuk Harimau Malaya. Rata-rata peminat bola sepak di Malaysia ni agak kurang puas hati dengan desain yang dikeluarkan. Bukan peminat bola sepak je, macam pemain bola sepak pun sekali. Dengan harga yang boleh dikatakan agak mahal, memanglah orang akan bising. Berita baiknya, dikabarkan Puma akan lancarkan jersey baru untuk skuad kebangsaan kita pada suku ketiga tahun ni. Tapi saya harap sangatlah jangan pula jersey yang akan dilancarkan nanti tu lebih kurang je macam sekarang. Malaysia ditolak lagi. Jadi niat Malaysia untuk menaturalisasi pemain berdarah Eropa lagi-lagi mendapat penolakan. Jadi beberapa waktu lalu, FAM kan itu minta tolong sama pemerintah Malaysia. Nah, pemerintah Malaysia dalam hal ini, Tuanku Ismail, itu membantu mau menaturalisasi 7 pemain Eropa. Tapi nggak dikasih tahu kan siapa-siapa namanya. Nah, ternyata terbongkar salah satu pemain yang akan dinaturalisasi itu adalah Ivan Alejo. Pemain yang lahir dari Akademi Atletico Madrid. Pemain yang sekarang bermain di Liga Siprus itu menolak dengan tegas. Aku tidak punya darah Malaysia. Woi, taruh di mana itu muka, woi? Malu banget loh kalau gua itu. Malaysia, macam mana nih? Itu dalang, itu dalang. Ya, sepertinya Malaysia belum kapok ya. Ditolak oleh banyak pemain loh. Sebelumnya dia ditolak oleh Matt Dejil. Ditolak oleh Josh Brownhill. Dan yang terbaru ditolak oleh Naim Garcia dan juga sekarang oleh Ivan Alejo. Padahal kata Safi Salih, Malaysia itu bisa loh ke Piala Dunia. Tapi dengan syarat pemain-pemain keturunan itu mau memperkuat timnas Malaysia. Lah mereka aja rame-rame menolak loh. Lomba-lomba untuk menolak membela Malaysia. Bahkan mereka merasa nggak pernah punya darah keturunan Malaysia. Aduh, kasihan sih kalau timnas Malaysia begini terus. Udahlah, janganlah sia-siakan tuh Jepang Ijo. Ada kok yang bisa dinaturalisasi dari sana. Supaya Malaysia bisa menjadi tim terkuat di dunia. Salam Di Matteo. Rupa-rupanya, seorang daripada 4 pemain warisan yang bakal diserapkan dalam skuad Harimau Malaya tu berasal dari Belanda. Proses untuk mendapatkan pasport Malaysia bagi pemain warisan dari Belanda tu sekarang ni dah di peringkat akhir. Perkara itu didedahkan CEO Harimau Malaya, Ketua Pegawai Eksekutif Harimau Malaya, Rob Friend, dalam satu kenyataan hari ini. Bagaimanapun, beliau tidak mendedahkan identiti lengkap pemain dari Belanda tu. Beliau turut menyatakan 3 lagi pemain warisan dalam proses terakhir untuk mendapatkan kerakyatan Malaysia. Manakala 4 lagi pemain warisan dalam proses dokumentasi. Friend menyatakan sudah pasti harapan skuad Harimau Malaya yang berwajah baru adalah memulakan kempen kelayakan Piala Asia 25 Mac depan dengan langkah yang cemerlang. Mereka akan bermula dengan perlawanan di Nepal pada 25 Mac sebelum melayan Vietnam di ibu negara pada Jun depan. Pada masa sama, di sebalik kehadiran 8 pemain warisan yang dijangka, Friend menegaskan tidak akan memandang rendah atau mengetepikan